Nyob zoo sawv ntxov rau kwv Thawj Phaj, kwv Lam nrog rau tsev neeg thiab kwv Thawj Phaj nrog rau koj tsev neeg thiab. Nyob zoo rau neb ob tug uas thawj uas niam nyob rau Homeland Security thiab nyob zoo rau ib tsoom Hmoob sawv daws. Kuv kuj muaj ob peb yam qhuas tab sis mas kuv yuav tham tau li kuv tham tau. Kuv yeej muab coj los cav me ntsis tias qhov twg tsim nyog peb cov Hmoob yuav paub, peb yuav tau coj li cas. Yog li no, zoo siab ntsib nej hnub no. Ua ntej no no ces kuv yuav los mus introduce kuv tus kheej me ntsis. Kwv Thawj Phaj koj kuj hais tias tej zaum yuav tsis yog txoj cai yuav los tham rau sawv daws tab sis tsim nyog peb cov Hmoob paub no mas kuv yuav tham ob peb los hais tias lawv ua tias reserve officer no mas txhais tau tias yog volunteer officer. Yog vim li cas reserve no mas ua ntej koj yuav mus rau ib tug regular officer es lawv yuav koj mus ua hauj lwm ib tug regular tau nyiaj thev no ces koj los mus ua reserve no mas nws yog volunteer rau lawv ces lawv pom tau hais tias yus ua tau lawm lauj no ces lawv txais yus mus rau tham vos no na. Ces qhov no ces txhais tau hais tias peb muaj txoj cai paub tau cov hauj lwm no ib yam li lawv cov uas tham vos lawm. Yog li no yog tias kuv tham tau tau los ces kuv pib kuv qhov mus los. Tham tau tau mus ntag. Ok. Yog li ntawd na ces kuv yuav tham txog terrorism, kuv mam li muab define rau tod, qhov no yog saib rawv ntawv phau Kaub Nais. Kuv twb tau training puag thaum 2002 los lawm na, tom qab ib ob xyoos muaj teeb meem 911 ntawd. Ntawm kuv tus kheej kuv yog ua hauj lwm nyob rau hauv kuv kawm Citizen Police Academy, yog lub ntuj tsaug los yog lub 8 hli ntuj xyoo 97. Ces 98 thaum tib xyoo los yog spring ntawd no ces kuv los ua hauj lwm rau Chico, City of Chico Police Department thiab City of Chico tau puag thaum ntawd los rau tam sim no. Kuv tseem active, kuv tseem yog mus leg txoj dej txoj num. Yog li no hais txog li ntawm terrorism no no ces txij li peb tau training los no ces kuv kuj tau txais ib qho khoom plig xws li tuaj tom lav thaj npas tuaj. Lub kas lawv uas lawv muab xa tuaj no thiab daim certificate mas kuv yuav tsis nyeem, tab sis mas nyeem qhov hais tias yog tuaj qhov twg tuaj no na. Ntawm no nws sau tau tias president no ces tus mais tus apostrophe saud ces tus S na, ces tus lav thaj npas no, the President's Volunteer Service Award no na ces USA Freedom Corporation no na. Daim certificate no yog tuaj tod tuaj, yog president hauv lub teb chaws no lub niam tswv yim. Tsis tas li no, nws tuaj ib daim ntawv, nws sau hais tias the White House, Washington no na. Ces nws kuj tuaj ib daim ntawv xws li hais tias muaj tus pab thas thiab muaj tus phub loos nyob rau hauv US Freedom Corporation no, los yog tias National Community Service no na, nws hais li no, los yog nws sau ib sab no tias USA Freedom Corporation no na. Ces nws kuj congratulations no ces yog thov qhuas cov uas ho muaj pluaj siab los mus training hais txog leej terrorist es nim no muab lub caij lub nyoog kev txawj kev ntse, muab uas nim no kev khuam kab ham los pab, ces lawv xa ib lub, yog lub kas uas lawv sau tau ntawm daim certificate no es nws hais li puas tas kuv hais, lub kas ntawd ces nws ua tus nyiam dav, ces tus thij Amelikas nyob rau hauv plawv ces nws sau li lub kas ntawm tuaj ntawd tuaj, ces nws muaj ib lub pheej, tos Amelikas hu tias lub pheej no mas nws ua lub kaj no ces ua rab koob phais rau ntawm koj lub ntsej tsho, thaum lub ntsej tsho sab laug na, ces luag txoj cai yog phais rau ntsej tsho sab laug no mas yog lub tseem ceeb no na. Ces yog li no, tsab cai no kuv tau los mus kawm, lawv tau los mus coj peb mus training ua undercover, rau qhov hais tias nyob rau city tam luaj, nyob rau county tam luaj mus rau txhua hais txog law enforcement, puav leej be aware los yog ceev faj hais txog leej terrorist, terrorism na, lub qhov no yog noun no mas nws sau hais tias terrorism no yog weapons of mass destruction no na. Terrorism no mas yog ib co neeg nws npaj cuab yeej toom xeem, nws yuav los mus no npaj tham lais luag lwm pab lwm pawg, luag lwm haiv neeg, luag lwm tus na, tsis tas hais tias nej yuav mus, tsis tas hais tias peb yuav to taub hais tias yog laj npaj teb chaws los yog qhov loj loj xwb. Ces yog li no mas nws yeej sau rau hauv no hais tias lawv cov lub tswv yim, niam tswv yim nim no terrorism no lawv npaj nyob rau hauv xws li tias nuclear, tej yam tawg explosive, tej yam yuav tawg taus, tej yam chemical yuav rua rau tib neeg, yuav lom tib neeg, los yog biological xws li hais tias luag tso pas tso phab nyaj tuaj rau sawv daws xwb, los yog ib pab pawg los yog ib tug kheej. Yog li no kuv yuav hla mus rau qhov hais tias thov zam txim, kuv los mus saib ib nyuag muag ceev ceev puas tas thaum kuv tau hu rau kuv txawm phaj tag kis no xwb. Yog li no lawv sau rau hauv no hais tias terrorism define no na. Lub npe hais tias terrorism no, tus neeg no ces yog terrorist no na, yog lub niam tswv yim no ces terrorism no na, nws ces nws define no nyob rau hauv Department of Defense mas lawv los nyob rau kab xuas poob kas na, kab xuas poob kas no mas nws los mus txhais hais tias yog ib qho lawv siv dag zog lawv txwv tsov ua kom tib neeg ntshai, nim no los mus lo lus hais tias manipulate no ces lawv los mus ua tej yam ntxwv txawv ntawd thiab los mus ua endanger no los ua rau kas nras rau lav thas npas los rau nim no xeem khum no xws li tias los rau tej lab pab pawg koom haum ntawd los muaj lub niam tswv yim los yog lub tswv pab xoom yuav los mus thab plaub thab ntug rau cov nav kas moos los rau xas xab nas los yog los mus nim no siv tswv yim ideological no na. Ces yog cov neeg twg muaj kev sib tham tawm tswv yim muaj dab tsi, ces cov neeg no nws yuav nkag txhua nrho cov no rau hauv. Yog li no, nyob rau hauv FBI lawv define los lawv muab tshab txhais hais tias terrorism yog dab tsi. Terrorism yog ib lub tswv yim los yog ib pab pawg uas phib kod mais no na, unlawful, uas siv dag zog violence no na, tsis txhais tau hais tias siv nim no dag zog los yog ua phem los mus tawm tsam, nej mloog lo lus tias person no na, nco ntsoov peb cov niam txiv tij Hmoob tsis tas yuav ua rau ib pab pawg, yus los ua rau ib tug los yog cov terrorist no nws ua rau ib tug neeg los yog person los yog persons, ib tug neeg kheej twg los txwv tso ib tug neeg kheej twg los yog ib co neeg, los yog hais tias nim no lo lus tias intimidate no ces yus los ua kev kas nras, yus los mus thab plaub thab ntug rau lav thab npas los yog rau civilian los rau pej xeem no na. Ces yog li no, nyob rau FBI ces yog cov undercover no nws yuav los soj ntsuam cov neeg terrorist ntawd, nws tsis tas yuav ua rau nom tswv xwb, tiam sis nws yuav siab deb yuav undercover no yuav muaj lub tswv yim uas tau training hais tias lawv yuav tsom leej twg, lawv yuav ua tau txij li ib tug neeg tsheej rov saud. Tsis tas li no, nim no lawv yuav los, lawv yuav ua tas zog los mus rau cov uas cov neeg cov lab pab pawg uas tuaj pab pawg hais txog kas moov los yog tias social objectives no na. Cov neeg nyob li tuaj mus sib tham xws li xov tooj cua, tuaj mus sib tham xws li koom pab xoob, tuaj sib sau ua ke ua pab, tsis hais yuav yog noj tsiab peb caug los yog any event no na, kev sib sau, tsis hais ua taj laj, kev tuaj mus ua ke ntws khab muas los yog ua dab tsi ntawd no, lawv sau tias yog li no FBI tau soj ntsuam ntsuj cov undercover, tau soj ntsuam ntsuj tias luag cov neeg terrorism ntawd nws yuav tsom qhov twg. Yog li no txhua pab pawg neeg twg tuaj mus sib sau, tsis hais ua xab lwm xab loom los yog tuaj mus ua kev zoo siab, tsis hais tuaj mus sib sau tuaj mus sib tham dab tsi, tsis hais yuav yog tuaj mus sib sau tham xov tooj cua dab tsi, cov no luag cov FBI lawv tau muab coj los define li no ces cov undercover yeej saib xyuas tsom kwm tib si li no na. Yog li no lawv hais tias cov terrorist group ntawd na yog leej twg no na. Nco ntsoov, kuv ua ntej kuv yuav nyeem me ntsis nab no thiab txhais me ntsis qhov no xws li lawv txhais ntawm no lawv kuj hais ntau rau nram hav no, lawv kuj txhais ntau tab sis kuv yuav tsis muab txhais kom ntxaws ntxaws tsis tas no lub sij hawm thiab. Peb ib tsoom Hmoob sawv daws, peb yeej nco ntsoov tshem nej tshem kuv nyob rau lub hlwb, peb lub npe Hmoob nyob rau hauv tsab Neutrality Act, nyob rau Identity Act, nyob rau Patriot Act, peb puas nco qab lawm? Lub npe hais tias Hmoob terrorist nyob rau tsab cai no Neutrality no mas nws yog ib daim cai hais tias ib daim kod mais rau ntiaj teb hais tias peb yog ib co neeg yuav tsis ua plaub rau leej twg, yog leej twg muaj lub npe phem, leej twg tsis nyob rau Neutrality, leej twg tsis nyob rau nruab nrab, leej twg yuav mus thab plaub thab ntug, yuav tau chim lub npe terrorism no ces, los yog terrorist no ces nyob rau tsab cai hauv peb Hmoob lub npe nyob hauv thiab. Tsab cai Identity Act los yog tsab cai Neutrality no ces laj vaj li tsoom fwv Nplog liab thiab peb lub teb chaws no na. Tsab cai no yog tsab cai hais txog laj vaj pov thej li ntawd. Tsab cai Identity Act, yog identity no yog nej twb tib nkag siab lawm hais tias yus yog xum xaj xum thaum dab tsi, neeg nyob ntiaj teb no luag muab cav rau pov thej tias yus yog haiv neeg twg, yus yog leej twg no ces tsab cai ntawd ces muaj Hmoob lub npe terrorist, Hmoob terrorist nyob hauv thiab. Tsab cai Patriot Act, patriot no mas yog yus tawm tsam luag lwm yam tag nrho, yam uas yuav ua phem rau yus haiv neeg. Yus yog American ces American tiag tiag, yus yog America ces yog America. Yog no tsab cai no Hmoob lub npe terrorist nyob rau hauv thiab. Nej pom tau quaj ntsuag txog 10 tawm txhiab leej neeg lub npe no thiaj pawv lawm. Kuv tus kheej kuj tsis tau pom kiag hais tias tawm los tsis tau, tiam sis luag cov loj thiab cov tshawb nrhiav hais tias lub npe no tshem tawm lawm, no ces tshem tawm lawm. Yog no cov terrorist group no nws hais li no na, luag muab los mus tshaj tawm hais tias tsis tas yuav yog ib pab, luag rau tias lone individual no na, ib leeg xwb, yog nws los mus thab plaub thab ntug, nws los mus nrhiav kev kub ntxhov rau lwm tus lawm ces nws ib leeg kheej los nws tau kis lub npe terrorist ntawd no na. Qhov no luag sau li no, xws li tus neeg, ib tug neeg kheej ntawd no mas nws yuav txawm tias nws ev unbomber, unbomber no na, unbomber no mas txhais tau tias nws txawm tsis tas yuav yog ib tug yuav los txho ciam phom mus tua lwm tus los yog nws ib tug neeg ntawd ces luag yuav muaj cav no rau hauv tib si, yog nws los mus ua phem tej tes num raws li luag sau rau hauv no. Yog no Ib yam li ib pab lawv sau tias racial hate group no na, ces ib pab neeg twg nws cia li ntxub ntxaug nim no ib xus txaj xus thaum los yog ib co neeg twg, cov neeg ntawd nws tsis yog ntxub nws cov, nws mus ntxub lwm pab pawg lwm xus txaj xus thaum, cov ntawd nws tau kis lub npe terrorist. Tiam sis nyob rau Sacramento, lawv muab cov tso npe rau no yog cov skinhead. Peb Hmoob pheej tsis tshua to taub kuv hnov sawv daws hais, cov skinhead no txhais tau tias lawv nyiam tshais taub hau do do na, lawv thiaj hu skinhead. Muaj ib pab lawv tsis muab sau ntxaws tab sis lawv sau tus nyob tias WCOTC no na, mas lawv tsis sau qhov nws lub npe tag nrho rau no mas kuv tsis paub tias yog li cas. Xoom xais nws yuav yog National Alliance no mas lawv sau qhov no tias yog National Alliance no mas yog ib co neeg uas nws, ib co neeg no nws sib sau los ua pab ua pawg no na, los sib associate, los yog nws los ua ib pab ib pab no na. Yog li no, ib co neeg nyob rau nram no mas yog ib co neeg uas nws los sib cais ua kom sib cais lawv branch governance no mas nws los mus ua xa kham ntawm lwm pab lwm pawg los yog cov neeg uas muaj lub tswv yim terrorist ntawd no, terrorism ntawd no na. Yog no nws kuj muaj ib pab lawv sau tias Shinrikyo no mas, lub npe no mas pab neeg ntawd xyov yog pab neeg twg. Tsis tas li no muaj ib co lawv hu ua Patriots and Anti-Government Group no na. Patriot no mas yus yog yus, yus tsis kam yog leej twg li. Pab neeg no yog pab neeg uas nws los tawm tsam lav tas npas, nws los sau ib pab ib pawg nws los tawm tsam government no ces txhais tau hais tias yog cov muaj authority, xws li nws yuav los tawm tsam cov nom tswv xwb yim, cov tas npluaj los cov thawj coj, ces pab neeg no, no ces yog tau txais tau poob rau hauv lub tswv yim uas nws yog cov terrorist group ces yog nws coj tus ncam ntxiv zoo li ntawd. Xws li Laj Vaj Pab Thij no International, cov lawv yeej sau rau hauv no tias cov Islamic no na, ces nej paub tias Islamic no yog cov neeg nyob rau sab twg, cov neeg twg es tau kis lub npe no no ces nej paub tias sab Middle East no na. Mas yog li no, dhau mus rau terrorist group no mas yuav los mus tham me ntsis hais tias lawv qhov motive, lawv qhov nqis tes no yog lawv ua dab tsi. Lawv yuav los lov puas no na, lawv yuav los ua kev kub ntxhov los mus rau kev uas nim no tshwj coj ntawm lav tas npas, los yog yuav los mus ua kev kub ntxhov rau uas nim no tsoom fwv tsis hais nyob rau hauv city mus rau hauv state los yog nyob rau hauv community no na. Lawv qhov uas lawv yuav npaj lub tswv yim los mus ua phem los mus xaab kev kub ntxhov, khuam paj puas ntawd lus Nplog na ces yog li no lawv yuav los ua nrhiav lub tswv yim, yuav los ua kom cov tib neeg no kom lawv tsis ntseeg lav tas npas, thiab kom lawv hais tias lav tas npas no ua tsis tau dab tsi rau lawv li. Ces yog li no, yog lawv tawm rau sab nraud lawm no ces lav tas npas yeej poob kas tsis tau li na, lawv los mus ua kom sawv daws poob lub tswv yim tias ntseeg nom ntseeg tswv ces kom tawm ua pab ua pawg es kom sawv daws los mus koom ua ke tawm tsam lav tas npas, tawm tsam cov neeg coj no na. Nyob rau sab no phab uas terrorist motive no. Yog li no muab xyuas me ntsis tias, ok, qhov uas cia kuv xyuas qhov no seb, qhov ntawm no mas lawv yuav los mus, nws sau tias why no yog vim li cas lawv yuav ua kom lwm cov neeg los mus ntseeg lawv es kom los mus nkag rau lawv no na. Mas tsis tas no, to change a people views no na, ces kom cov neeg uas kev xam pom kev paub, kev lawv ntseeg ntawd mas kom los mus nkag rau cov terrorist ntawd. Ces qhov no nej nkag siab, peb cov kwv tij Hmoob uas yus pheej tuaj tawm tsam nyob rau hauv lub koom haum xov tooj cua hais lus phem phem rau sawv daws, es pheej yuav ua kom sawv daws no los mus ua phem phem li yus no ces qhov no ces Nws sau tias to change a people's view to match their views no na. Qhov no ceev faj, yog yus lub tswv yim poob rau qhov no li luag cov FBI undercover, luag puav leej tshua nyeem txhij txhua, kuv tsuas muaj nyeem qee qhov uas nws apply rau peb cov Hmoob, es kom peb yuav tau hloov tsis txhob coj zoo li no. Yog zoo li no lawm kuv tus kheej tsis xav pom ib zaug ntxiv es tias lub npe Hmoob no tsis nyob rau rooj teb twg, yuav nyob rau xyov cai loj loj uas laj vaj thij los hauv teb chaws li puas tas kuv tham lawm. Tsis tas li no, kom lawv hais hauv no ib qho tom qab no hais tias yuav tsum kom tuaj lawv tog, es kom lawv ua holy war no mas kom tuaj lawv tog mas kom lawv tawm tsam, kom lawv ua tsov ua rog tawm tsam no na. Tsis tas li no lub tswv yim los mus keb kheeb na revenge, siv lub tswv yim no los mus keb kheeb, los mus, lus Hmoob yog hais li cas lus Nplog no yog keb kheeb ntawd na, los ua sib pauj. Ces lub tswv yim uas los mus protest ntawd kom nco ntsoov, yog no peb Hmoob zaum peb los mus ntws khab ua no yog protest yav tas los lawm no, peb yeej phab nyas nyas ua yam dawb huv hnav tsho los tsho dawb, txhob los mus poob rau qhov hais tias yog peb los protest xwb los peb yuav tsum protest kev ncaj ncees kom yog cai, tsis txhob los mus poob rau tus terrorist action los yog cov neeg uas muaj lub tswv yim muaj lub siab terrorist los yog terrorism. Qhov no kom peb nco ntsoov li ntawd. Yus los mus tawm tsam, yuav tau tawm tsam qhov luag cov neeg luag yuam luag txoj cai, luag yuam yus txoj cai, kom yog yus yuav tsis lam tau lam hais tias yus protest yus tawm tsam ces yus cia li lam tau lam tawm tsam ib tsam ces luag muab yus nqes tso rau hauv tsab cai no. Ces kuv tus kheej kuv xav kom peb tsoom Hmoob tau tawm npe tawm zaum no kom tawm yam xeeb tsees kom tawm ua tsis muaj ib zaug ntxiv lawm. Tsis tas li no, lawv hais tias how, yog ua li cas no na. Mas yog no mas lawv yuav los mus ua kom muaj xwm txheej los yog kom ua kom kev ntxhov siab no mas lawv ua tias causing chaos no mas nws txhais li ntawd lus Askiv los lus ces kuv muab txhais lus Hmoob xwb. Kuv tsis saib lo lus Askiv ces kuv tsis kwv yees lus Hmoob yog hais li no. Los mus injury, injury, injury no mas yog ua kom lwm tus raug mob, kom lwm tus raug tua and death no nws tias how no yog ua no ua li cas kom luag raug mob, kom luag nim no muaj teeb meem, luag nyuaj siab ntxhov siab, kom luag ua nim no tuag mus no na. Lo lus no peb yuav tau ceev faj, peb yuav tus tij Hmoob nws tias by disrupting the normal flow of life in a community. Nco ntsoov, yog lawv sau nyob rau hauv no lawm, yus yuav los mus lov kuas, yus yuav los mus ua kom nim no hauv community no muaj lub nyuaj siab ntxhov siab, ua kom xws li hais tias peb tham xov tooj cua, tham lub niam tswv yim xov tooj cua raws li cov tij laug, cov thawj coj mus rau cov uas tswv xov tooj cua lawv xav hais tias lub niam tswv yim nyob rau xov tooj cua yuav tham mus li cas pab rau tsoom Hmoob los yog rau ntiaj teb laj vaj yus rau luag lwm cov neeg, ces yuav tau txhob tuaj disruption na. Yog yus ua li no rau lawv xiam, lawv tsis tau ua lawv txoj ntawd, yus yuav poob rau terrorist act no na. Lawv by tying up large amounts of resources in an area. Yog no mas yus yuav tuaj mus npaj los mus sib sau, los mus npaj, tsis hais leej, cuab yeej tuam xeem, tham lais luag lwm tus los yog yuav tuaj sib sau kom coob leej tus tuaj yus tog, qhov no ceev faj. Es yus yuav los muab luag sib sau, muab thais no, lo lus tias thais no muab coj los sib sau ua ke, qhov no yus tau ceev faj. Qhov no kuv tsuas twm thiab kuv tsuas hais txog ntawm qhov uas yuav ua rau peb cov me kwv tij Hmoob yus lam tau lam ua lam tau lam hais, es txog thaum kawg yus poob rau luag qhov definition, poob rau luag qhov terrorist act, ces thaum no yus tau tsim lub npe no, ces ib lub kua txuas puas tas ib tsum no. Ces yog yus ib lub npe Hmoob nyob rau hauv luag tsis hais tias yus yog Hmoob xeem dab tsi, luag cia li hais tias Hmoob no xwb ces Hmoob nyob Los Tsuas los tau tsim, cov me Hmoob Los Tsuas los txhob cia cia siab, Hmoob Nyab Laj los txhob cia siab, Hmoob Thaib los txhob cia siab. Yog yus lub npe Hmoob nyob rau hauv lawm ces Luag hais tias one apple rotten the whole bunch, ces piv txwv li tias ib lub puas tsuaj puas tas ib tsu no, ib lub pob tawb txiv apple ib lub lwj ces luag hais tias lwj tas pob tawb ntawd. Ces peb li lus Hmoob ces qee tub pom siv thiaj li tias ib lub puas tsuaj nyob koj tsu mov lawm ces nws tsu mov ntawd zoo li cia li muaj puas tsuaj thoob tsis zoo noj no na. Mas yog li no kuv yuav tsis nyeem cov uas chemical, kuv yuav tsis nyeem cov uas luag muab sau tias lawv kom ceev faj li cas thiab cov responder xws li peb cov uas nim no undercover no thaum koj pom luag ib yam li tias panic no mas tus neeg ntawd nyuaj siab ua tawv twg tom ub tom no, nws choking, nws tham, nws ntuav, nws txiv taub hau, nws tig lawv lees, nws ua nim no tawm hlwv los yog nws tuag li cas no ces qhov no yog qhov nab thiab pab ntawm peb cov undercover training yeej tib si thaum pom dab tsi lawm yus yuav ua li cas no ces kuv yuav tsis tham. Cov no rau qhov tsab cai no nws kuj tsis yog tsawg, kuv tseem tsheej ntiav tsab cai no ntxiv peb kom update ntxiv. Lawv yeej tseem tsheej ntiav tas zog. Ib qho statement nraum no luag yeej muab suav hais tias 15 xyoo tom ntej no los yog pes tsawg xyoo tom ntej no, kuv tsis nyeem qhov statement ntawd, luag yeej tias yuav tsum muaj cov neeg no coob zuj zus thiab tsum muaj lub tswv yim yuav timeline any time no. Luag yeej sau no tib si nyob rau no, tab sis qhov ntawd ces nws tsis yog tuaj training peb cov Hmoob. Yog nej ho xav mus training no los nej yeej yuav tau kawm tsab cai tsab kuv mais no ces nej yeej yuav paub. Kuv tsuas piav me ntsis hais tias yog li ntawd puas apply rau peb cov Hmoob los yog puas yuav los mus cuam tshuam rau peb cov Hmoob es kom peb ceev faj, peb txhob mus thab plaub thab ntug rau ib tug. Kuv muab txhais ib lo lus ntxiv, lo lus tias terror no txhais tau hais tias yus mus txwv txov luag yus yog terror threat los yog terror insult. Insult no mas yus mus thuam luag na. Yog yus ua rau yus cov uas phub laib ab khab muaj, ces qhov ntawd ces yus tau chim lub npe terror insult, terror threat xwb. Rau qhov yus yog yus ib pab phub laib ab khab muaj yus tau ua rau yus, ces yus tsis tau chim lub npe terrorist ntawd, yus tau chim lub npe tias yus txwv txov luag lwm tus, yus pom lwm tus thaum twg yus tua thaum ntawd no. Ces yog li no lawv yeej muab coj los define lub npe gangs yog dab tsi. Gangs no yog yus, nws muaj lub npe no nws txhais tau qhov phem thiab txhais tau qhov zoo. Gangs no mas yog txhais tias ib pab pawg neeg no xwb na. Ho yog yus yog pab pawg neeg phem lawm no ces pab pawg neeg ntawd lub npe gangs no ces nws cai mus ua lub npe phem. Nyob li peb cov Hmoob peb sib sau, peb sib hlub sib pab, luag yeej hais tias txhais tau hais tias koj ua tuaj ib pab ib pawg ces yog gang, gangs no ib yam. Tiam sis yog cov zoo, yog thaum yus poob rau qhov phem ces yus cov gangs kauj kam laib, kev sib ntaus sib tua, yus pom luag lwm tus cov phub laib khab muaj li yus, coj li yus ces yus khwv txov tua luag, hem luag, saib tsis taus luag no ces qhov ntawd luag hu ua terror action na. Ces yog li no, luag yeej muab tsab txhais meej rau peb cov undercover. Kuv xav kom ib tsoom Hmoob sawv daws cov lus xaus no, kom peb ho cov ho muaj npe tau los mus paub txog cov cai no, yam tsawg los ho tau txais ib daim nyuag certificate tuaj puag tom National Community Service and Community Service los yog US Freedom Corporation, es yus tau txais ib qho khoom plig zoo li no tuaj, es yus paub lawm los yus txhob ua li ntawd. Pom yus cov Hmoob lwm tus coj tus yam ntxwv zoo li ntawd, saib tsis taus ib tug twg, ib lub koom haum twg, ib lub xov tooj cua twg, ib pab pawg neeg twg, kom yus nco ntsoov tias yog yus tawm tsam cov neeg lwm tus lawm no ces nyob rau tsab kuv mais no luag muab define los yog luag muab tshab txhais tias yus yog terrorism idea, yus yog lub niam tswv yim terrorism, ces yog yus yog tus coj kiag thiab no ces yus yog ib tug terrorist ntag no na. Lus xaus no zoo li hais hnyav txog tiag, tab sis tsab cai no luag yeej hais hnyav na, rau qhov luag yeej los soj ntsuam, luag yeej yog soj ntsuam meej meej li, tsis hais peb cov Hmoob xws li no tsiab peb caug, kuv tsis paub tias peb cov undercover coob npaum li cas tau puas tau kawm tej quav maim no, tab sis nyob rau hauv tawv dawb kuv mus nyob li lawv xab das nyob hoov los yog lawv ua ib lub koob tsheej Saint Patrick's Day, tsis hais ua nim no Christmas, tsis hais ua Halloween, tsis hais dab tsi no ces peb cov undercover yeej yog los mus nco thiab paub tshab txhais qhov no. Es ib tug neeg jaywalking lam tau lam mus, tsis mus raws tsab hla teeb es mus tom tej, los yog lam tau lam ev ib lub hnab, lam tau lam ua nim no hais lus txawv txawv rau lwm tus. Qhov no ces yog cov tias nco meej pem, cov undercover no yeej saib xyuas meej meej pem, es kom yog muaj lawm no ces nej yeej paub hais tias tsis yog ib tug xwb, nws muaj nws cov neeg backup. Cov undercover no ces yog cov, nej xav tias tej zaum lawv tsis muaj txiv dab tsi, tab sis mas qhov ntawd lawv tau kawm ces lawv paub txog rau lawv lawm, ces lawv txog thaum lawv muab xyuas es muaj lab thas ntxiv nyab lawm ces thaum ntawd nws yuav muaj nws cov neeg uas yuav muaj riam phom, cov neeg ntawd luag yuav tuaj xyuas qhov tseeb thiab yog li cas. Yog li no kuv tsab cai no kuj ntau tab sis kuv tsuas muab tham li kuv hais no xwb, lus xaus no kuv hais hnyav rau ib tsoom Hmoob sawv daws. Kuv xav tias kuv yog Hmoob ib yam peb cov Hmoob, kuv nrog peb nyob ib lub nkoj, yog lub nkoj no nchuav ces kuv nrog nej tuag tib si. Tsis tias lub nkoj no nchuav kuv yuav tias, o, kuv yog ib tug undercover na, kuv yeej tau txais khoom plig no tuaj puas tom nim no Washington uas nws sau hais tias the White House, the White House Washington no ces kuv tias kuv yog, kuv tsis coj li ntawd na. Kuv txhawj xeeb rau peb cov Hmoob, kuv tsuas mus kawm los kuv tsuas rov qab txig los tias peb cov Hmoob, peb yog ib tsob Hmoob lawm, es kuv mus kawm kuv paub no ces peb cov Hmoob kuj txhua tus ho tau mus kawm no rov qab los ua tus cawm seej rau ntawm peb haiv neeg xwb. Ces kuv xaus peb lo lus no, es kom peb cov Hmoob ho txhob xav, txhob ua xav phem rau kuv thiab. Yuav kom perfect mas yuav tsis perfect lawm, tiam sis cov lus hnyav no yog lus nyob rau hauv, kuv tuav rawv ib nab zuj zus no los saib, thiab kuv yeej muab npaj community yav tas los lawm, hais tias nab twg nab twg yuav apply rau peb xwb, hais yog yuav muab nyeem kom tas mas nws muaj ntau na. Ces yog li no thov ua tsaug, tab tias ntshe kuv twb hais ntev lawm, ces ua tso rau kwv Txawj Thaj, kwv Vam Xwm, thiab tsis tas no ua tsaug rau ib tsoom Hmoob sawv daws. Txawm ho muaj cov peb cov me Hmoob nyob rau txhua teb chaws ho tuaj mloog los kom nco ntsoov hais tias peb tshawb tau lus ntaub ntawv tshiab li cas, ces tsis hais nej tsis hais peb, cov undercover no nws yeej sau rau hauv no, nws txawm mus txawv teb chaws, nws txawm mus qhov twg, nws tsis hais ib lo lus tawm los yog nws yog ib tug paub lawm nws yeej nrhiav nws zoo tej no nyob twj ywm na. Es tham li no ntxiv rau nej xwb, es kom peb ib tsoom Hmoob ua li Amelikas hais, Vajtswv Yawmsaub foom koob hmoov thiab kom be safe na, kom nyob puaj phais, es kom tsis txhob muaj teeb meem tej yam loj loj uas yuav daws tsis tau rau yus haiv neeg.